Pa česti men, šta ima kod tebe ovako, a? Martin, ajde upadaj. Gdješ ti? Evo, snima. Ti znaš da je most zabranjen. Idemo sad ovo snimati strašno. Znači je malo malo. Ajde ja mislim, gdje si neko moje, volim te, da su tu mi stoje. Lakše malo s kamerom, lakše.
Izdvali, a dobro izdvali. Izdvojite, može više. Ne znam. Reci tamo Jugovićima da imamo raspoloženje isto koji on tamo. Isti. Samo morala, ja. Evo, jedan ima se malo govori. Kraj njega je. Da nema toga. Da imamo i ovo je. Udi ukus. Udarat na Ajde, prave. neko pokažem kako se vrata snuđa. Evo, zesti zato. Zato uvijek da nešto može. Može. Da izbričeš ono sad malo prije što smeti. Ajde, skinuš to sve u redu. Gdje je ovo napisat? Dobro ti ovu ruku. Dobro je obuvi. Jebi, samo ruku. Nema to zvuka, jel da tam kad budete brati? Ništa, sam se priča, zvuka nema. Nema, sam pričao. Dovoljno ti priča. Nastavi. Pazite tam ko će gledati. Ova tu se zna, to je ti. Nema problema. Ide, purpin. Praksa. Voda prođe. A? Voda prođe. Sad ti će i slavu. Ja čuvar, godite me malo da ufati. Nemoj da ko tog uplati, da se ne znam kako dole, ti. Evo, Da nije to ko? Ne, posle ti su da isto bilo prikesuje. Nije, zapri. Nije dobro. Malo skrote. Jo, nije pot. Ima jedan prodaj. Nema trime, bez nije, nije niskup. Jebi, ja sam sve podijelio. Ja, nije niskup. Može, Zdravo, Marine, kako je? Znaš kako mi stari, sad. Volimo se. Bože moj, ne borite se, još treba da se bori. Još se ne bori. Zviće Karanić je obavijestio. Ja, još uvijek se ne bori. Ajde, Valić, polako. Ajmo. Ja. Meni na meće, sigurno je, ostala bez sreće, sigurno je, ostala bez sreće, ostala bez sreće. Kad si me ljubila, kad si me ljubila. Sad ovako recimo taj.
Ove sine bolje da te nije, Bravo, Baća Pavlija. Ognjište. Malo i naspjeva. Morate da gledat nazad tamo. Gdje? Nazad gledat, kud idem? Snimim Baća Pavlija. Snima njegov Wigwam. Evo još jedan. Pokojno grosa. Ja, ne, a vidio me starionice. Čijelo su svoje? Ne znam, neka nova. Nemam pojma ni nije. Pa i ja vidim da je nova. Znam ja da je nova koji nije bila prije. Ovako krenem kasetu. No sad u doma snimka. Snima ti voliš, da? Snimi rođaka Tiru, nemoj njega zaboraviti Manća. Gledaj, ko požagara. Gdje si išao malo? Nisam tu da idem, to baš sam ima. Nepoznatom auto. A ja vidite njemu, neko provođe, ja ne znam ko je. A ko je bio?
Ova gospoda. Slaviša Zundrun. Slaviša Zundrun. Nekad. To koliko znao on je. Neće da je bio Slaviša Zundrun. Isto su mi godište, sad tu bolji od mene. Kad dođu tuđi, ne smije doći, ništa. A? Što sam ne mogu doći. Ne smije da mogu poručiti. Šta je ovo? A? Nije li da je on još? Ili su oni drugi? Gore. Bio je dobar, on je bio dobar. Ti šećer, Peru. A mora. Šećer. Imamo bre. Moki već pogošio. Više gledaš kuće iz daleka da snimiš i kad dođeš njoj nemaš li upati cijelog koga. Nema šanse. Ugasi radi. Ugasi radi. Marko. On je sin umro. On je sin umro. Dolje, ona je Maro. A ja, pa zato je Čiko rekao da ugasi, znaš, ne vera nas sad slušati. Ona je ista Anđina sestra. Ona je struka. A? Ona je struka. Ova. Centar dobro snimim. Gdje ćemo sad? Idemo kući, mora doći. Opet od mosta. Nećemo doći. Od onog toka kad smo bili u skapu. No, Svjatlička to ono toka. Aj ti sad vozi, ćemo i kasnije, a? Ovo što je snimiti, znate u kasetu, ne treba vremena je. Treba cijel dan, ali... Na to se nadjela,
planina, sa visokim jelama i garaviženama, sa visokim jelama i garaviženama. O, kako je? Šta radiš? Evo ništa. O, dobar, s čim si ustao, ono si dobar. Ja? Gdje šta, dom? Pošto cigara. Mlađe, znaš što, na vas i ja moramo... Isto poroka da ovo zatraži vjenčanje, znaš. Idemo po njegovu ženu pa će se vratiti uća dom. Mogu ujedno i vjenčanje i krštenje. Hoće prije, znaš. Hoćemo prije, a? Hoće prije. Znaš, pa ćemo svi, ajde, zdravo, prije. Ajde, drugi. Na togu se nadila majevica planina, sa visokim jelama i garaviženama, sa visokim jelama i garaviženama. Snimam djecu školu, nemoj nekad zavrati za živu glavu. Jel on to? Ja šta je? Ne govorim snimiti, to ćemo tako kasnije snimiti. Mirovne snagi, djede, Mirovne snagi. I modeli sviračima, tvojim zvonim pjevačima, i modeli sviračima. Evo, snimamo ovu kuću da... Ja to ali posebno. To ćemo kasnije, ja. Da se znao šta je i ko šta ima. I tu isto sam nije, na kuće. I garaviženama. Nije pil dok nije pobjegao. Ne, uđe. Ovo ja dok se okrenemo, on uđe. Normalno. Podeljive pašači, i studena voda vela, i sve noći bila. I studena voda vela, Evo Pecaroš. Stup. Pavlić. Mirovne snagi. Zim njega, jebem. A tako je vrijedan da sad baš gura po lica. Trebamo pol sata da pode za dan. Kvartov koji. Snimamo ovog izbjeglicu. Snimi ovo gora za gora. Vidiš ga na nogradu. Ne ga možeš gledati. Tu je, tu je. Cura moda, tema pilovanja, ja ću tebe naučiti kako će se ti ljubiti i milova dušo moja. Smajno. Neće.
Sad sam smo posesni. Još moći se uparkirati u tih pravo. Evo, Čarija, prvog borca, moraš slikaj. Čarite, vidam, ekonomije. Bilo što kuć moja tim u traktor. On je rođen za ekonomiju. Iznutra Ili kuhar. Batunci su Najbolji kuhara, je li rođen? Najbolji kuhar. Ili pekar. Od toga broje nešto. Pšenike snimaš sve unutra šta što. Šampiona, ne šampiona. Ne šampiona. Ne, nemoj sad. Hvala je sad. Njih stvarno gleda. Neka malo uvi. Malo mene i Pertu, ne okrenu. Ne mogu nisam fotogeničan, nije bio. A kad spokaš u švicarskoj neće niko pare da strano. Svoja sreća nema zvuka. Bez tona, jel? Nemoj me snimati. Čuješ, neće niko da... On će umrt, on neće pogibati. Kume, brat, da ima suspomenu. Da ima suspomenu ovako lijepo. Neće kume umrt, nemoj. O, Markić. Staro gustaš stavci, staro. Tak voza, vidi. Nije ovdje nisam. Bravo. Ovdje dvoje. Ovo je prvo dobro prvi. Bravo se kaže. Nemoj taj. Mislim, ti ćeš ići, mi ne. Koji sve, veli, podijel će neko napraviti. Krenite njemu, ej. Šatije, nisi kao ranije. Kad nas vide u Švicarskoj, neće dati tanka za nas. Niko, sam Reće, dajte momke vam na rad. na rad. Imaju B viz odmah. Odmah, automatski. Automatski. Jak su striktuje. Se malo potrebno da ćemo lice. Gdje je Marijanova slika? Paul, sutra goveska frizur, koliko Ovo je moj rođak, ovo ja sam žuna. Ja. I nije to džov, kad nosi životinje. Mnogo brzo okači, ovako kreći. A ja, opet nisam, jel? Jesi stavio ovako? Nisi. Evo je to što napraviš snimat, nema šansu da snimiš kući pored nje. A ja. Tadne kući. Babe. A? Upamtite ti do mene mala, naša ljubav neće biti šala. Igraj, zadrmaj, tu ratjeraj i poljubav tu priveli tu večaru dan. Igraj, zadrmaj, tu ratjeraj i poljubav tu priveli tu večaru dan. Cunogarama, ljubit će te barama, cunogarama, ljubit će te barama.
gori, moja žena vatrena je srce u njoj gori, kad se ljubi potrveni cijela se odnoji, kad se ljubi potrveni cijela se odnoji. Kaže luna jadna da me puno voli, ne mogu se ljudi nikada odmorit. Kaže ona jadna da me puno voli, ne mogu se ljudi nikada odmorit. Duša me zavoli, vodu može pati, duša me zavoli, vodu može plati, ne mogu se ljudi nikad nastralati, ne mogu se ljudi nikad nastralati. Sada radim ne znam, mislim da se mogu, kao mi je braćo, sada radim ne znam, mislim da se mogu, kao mi je braćo, poručiti drugu. Freedom of speech, freedom of being able to do what you want in this country, freedom of being able to wear your vows, freedom of being able to Ne, to je htio bar 5 puta, taj cijeli region, od moje kuće do doma. Dajte na bar pust, moji dajte nas pošiš još jednu. Pa, idem, ajde, možda mogu brzo. Pitam je bilo kojeg Amerikanca. Šta žuriš ti, Eli? Pa, Doviće da kao Litvi Arča. Vikend. Uzmali smo po 4